se lo vi inga le se me fainga taia te oi. Te leo taimi mātou te pese ma mātou tala noa iai le li ia le se me fainga taia te oi. E iai fai taimi o mai iai le masalo salo yo mātou loto no me tutupu i leo langa ma soifuanga. Nei tai ala mātou sauni mātou te whalongolongo i la upu. I se whiau e te whamalosia i le ngata iai mātou umai le nei tai au. O i lalo ifo le nei whale au nisi o i latou wa maua se awa noa e mata i nei sa minga ma le nei maftanga. O wala watu ma le loto maua lalo ma le nganga maua lalo i le nei tai au whamole mole se i e fisoso ni mai. Fatumu mai a te awa nao se mea whainga luenga wa nao se au auna. E mo moli lau fe au ma whaasola upu i le netai au. Ai whamole mole ngā pa ia ngai o i mai o ilo mana lilo e te visoso ani atu ia aio fina ngalo maloto i le netai au. Ina ia mātou langona lau upu ia mātou fo ia mātou hainga ma se whamanu ianga whale nganga ua mātou maua mai a te oilo mātou utua. Whaafitai tele le atua i lau awhionga, whaafitai tele le atua i lau upu i le nei tai au. Whaafo i atu lo vi inga. Ono lo suafa Yesu. Amen. Yep, i ia le atua nei tai au. Ia te au leava ma le parolo te patalofa ma whapelo i atua nei tai au. Whapelo i atu i lana wauna, ma whatua. Whawhelo i atu i se wau whainga sisi mai nei tai au. O te whataro whatu fo i si tinasia mai Samoa. Ia, mai Sava, i mato motu i Savai. Whataro whatu i atu e tina i nei tai au. Whatai tele lea sisi mai. Tato maftanga nei tai au. Whataro whatu fo i akip ma koko nei tai au ma whanau. Tai se ava no o tato mafuta mwhelo i ai. Aftai foi le tua lewa tatou whenua i mani whatua i a Marlene sa tuina tui tau sanga matstalo ia awan whamalo longa le tua. Amen. Ia hei whapitoa se whatalofa nei tai au i a ngā pa ia. Hallelujah. Langa o le anganga le maluia e mea tātou te o le anganga lea e malu ai se loto mawhatia. E le whamalia ina stangata i stau talanga o le ako i le poto o le whailaunga ma le ata mai whailaunga e le sui ai se loto stangata. E aona ngā ioi e mana o le ngā paia. O ngā paia le ngā ke mawhaia o ngā suia le mea ngā le mea whale e tonu e le ma me le lei. And we thank you Holy Spirit this morning. Tēnō le ngā le tua. Kako ke la munga i la mau. Patanga oi a nganga le tua nge kaya. Se ngā ioi a kule a nganga le lorotu. E whai e le upo le tua. E whai ma whamanu ianga i atu oi mita. Thank you Holy Spirit. Kasuela tusi la mawa whai tau mita. Ele umi se la unga mita au. Just give me 15 or 20 minutes. So la tusi yo pulom ta apu mua. Ya. Le walunga ile tusi fai tau neta yao. Yo pulom ta mua fai po lusu matasi ma fai po lusu malua. Na so oi fai ale on ta po lua on fai po spulu. Hallelujah. Ya, vamos mole fanga mai la scripture le lunga vamos mole. Ya la tato fai tava tasi ai fai tava tasi le. Foi fa palangi o na fa solo mai le la foi fa Samoa. Fai wa sauni i ya.
le tus fai tau tau po lua fai pusfulu ia. Even after all this, Job did not sin. He did not accuse God of anything wrong. Fai pusfulu ia. Job answered, "You sound like one of those fools on the street corner. How can we accept all the good things that God gives us and not accept the problems?" So even after all that happened to Job, he did not sin. He did not accuse God of doing anything wrong. Pasamo. Koe whanga mai ale i opu ngā tau mo mo pai koe luskun ma lua ma munu. Verse 21. Koe whai kaula e wha mun mole i ia and said, When I was born into this world, I was naked and had nothing. When I die and leave this world, I will be naked and have nothing. The Lord gives and the Lord takes away. Praise the name of the Lord. But man whai kaula i wha mai. The Lord gives and the Lord takes away. Praise the name of the Lord. Amama se utuo sa bali neta yao e wha upui na wha pea. Sa ili lo mafuanga. Or discovering your purpose. Hele tina ngasama i engelangi. Ngasawa ilanga vacation, ngasawa fia makamaka ila ufanuo California. Ale kai milea. Kau leni balele. Sawa finge woso ni malai balele. Wa umanga puela balele ngasawa i woso ile train maalu e fa ngate milea ma train na le kelinga maka avale fa ngai feo ye takati. Ngoso le finge como le train alu le train complain la ia le wala como le train e pala le train complain. Alaku le finge como longa poku ele fia le poku complain. Amai me ai o se mai me ai foi le mo tangata i ko como complain me ai. Wala ke mi o ko foi ele finge o ko foi le ngangi. La kulo le longa tunu o solo le taxi la aru fisi le kulo le taxi ile lo makuang nga mai le kafon. Afa mai kala lo matua. Oi. O complain me tele. Wangalo ya kia ule makango fio la ele o California. Ko valo. Fa yaku ya taxi ni lo makua. E ha mai California me ka fa fa mai kala lo makua. Wo complain kele o menga kukupu la fa nga malanga. Wangalo ya kia ule mafuanga ngo walwoi. Wo le enjoy ele makango fie o la ele malo fa nuo California. Kele o kaimi wo kako complain le met tupu yo langa ma so fuanga. Wangalo ya tatoba gano le tua. Wangalo ya te ole ma te mo fio le tua. Wangalo ya te ole le lei ma ba dama siri yeso le tua yo langa. Le tala le tato faita wina i metaya. O le tala i tangata le wa tato no tangata o yopu. Fa male mori mawa tu spa yo tangata te leo no sa. Hallelujah. Hallelujah. Ole manatu mo sa bali no metaya. The purpose of life is to glorify God. Ole mafu ango lo wola, mafu ango lo wola. Ole di io le tua. Va fena famamia. Va ayo le kala kuspai. Ke inoe. Ele ma fai ele mai
mafai whapita uli, ele mafai menga tutupu li tangata o yopu. O ngakua ilala no mamafu anga ngai iloa. Le alafai kau le kali o yopu no kolua. Wa e kau kala mai whapenga. E ka kau o mawhanga luwina. Le suafo yopa. And no matter what situation we are going through in life, no matter what happened in your family, no matter what happened around the world, we need to know God has to be glorified. Yeah. It has to be glorified. And I know me on the year to but the God who says be here to and the God of will work over be here to a better just by you. Poleola Poleoti, and then a fire semia on a bite tattoo in a lot to know it. I'll tell you, well, focus not going to cook. Wangalo ya tato. God has to be glorified. He needs to be glorified. No. That's one of your purpose in life. Listen how my father. Listen how my father. Amen. The ear that you know so. Tell it up. I tell it, I'm after fear one. Thank you, Jesus. Bless your name. What should I was so only. I say, American. Well, if you feel me. Aso sole basa ole olangane. Aisha. What listen? After so I may be time. The lesson there. The lesson. He needs to be glorified. Take a mind. For you being made perché manchiva di vivere tuo per essere pusaisa di vivere tuo non me per gli me via la sua fuori e non le manda io il caro cuspaio le che fa matare il cuscalo il mio copu io feghi me le lo pollo kinga le come fa fitta unia fa mai. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Dagli l'apostolo Paolo Masile fa qui. Ma mai mo tu spai. Olai mo vai. Olai mo molima. Suia. It doesn't change the fact that God has to be glorified. Hallelujah. Perché vai a quello fare una SB oggi, che calo il tuo, via la sua follia. For you kids, ask yourself, what is your purpose in life? Why you go to school? Why you leave home and go to school? What is the purpose? I had a long talk with my daughter this week. But for you, young generation, what's the reason why you go to school? What's the purpose? Not just go there. Not to make friends. Fill this up. Learn something.
Because we don't want you to follow the same way we came through. If you fear sports, that's fine. But that's not the first thing you need to do at school. You need to feel this first. Football, listen at volleyball, listen at but if you feel this out, Yes. Hallelujah. get if you either one. Hallelujah. Fire the family, I poko my atamai, iluma si la fama le tua, e fire kama fire le kenge, e fire no langa ma fama no yanga iskama. Yes. Amen. You will be a blessing to somebody else. Not just your family, but people around you. Amen. Yes. Hallelujah. Aisha, find out your purpose. Kids, you not just go to school just to relax and get away from home. No. You got a lot of job to do. Yes. Love your parents. Hallelujah. That's the word of God for each and every one of us this morning. Hallelujah. Bless God. Uma fofoya ule fale. Kaya sema le fale le afal kai hao. Afal lima ibabe hao. Yaso uma. Why? I know I sit down and look at myself and say, why have I been doing this? Amen. Sometimes I wake up, I'm so tired. Praise God. Usi kayo kaya mafulful kaya o kabay-bay mo kalifya. But I have a purpose to fulfill. Amen. Yes. I have a reason. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Bless God. Hallelujah. Praise God. I have a reason to wake up in the morning and go to work. I have a purpose. I have responsibility. When the Lord you go make you steady, you go bye. But yet, Yes. but you are the reason why. Hallelujah. Your dad want to make sure I have a food on the table. Yes. Your mom make sure I have a milk on the table. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Fulfill your purpose in life. Hallelujah. Be here there too. The purpose of life is to glorify God in both good and hard times. Yes. In both good and hard times. Hallelujah. Hallelujah. Can you solo lay? Be here to swap for you. Can you fly? Be here to swap for you. Can you let come man pusaisa? Be here to swap for you. No matter what happened, be here to swap for you. Blessed be the name of Jesus. If there's no purpose in life, life has no meaning. If there's no purpose in life, life has no meaning at all. Hallelujah. Dala wino na famkala. Elo ala iso mafuanga ilola ni. O se rolos mau. Hallelujah. Ama ngaya kala Yesu mafaini tusia matayo mtabulbuli na fafa makala yo. Kelo let's a purpose I tato umma. Fa mai kala kuspa iyo. Ye tato boy fainu umalam maso. Papa ti sot ile swafol tama swafol ya. Swafol ya. Hallelujah. I go, whoa. Win a soul for the kingdom of God. Yes. Hallelujah. Hallelujah. If there's no purpose in your life has no meaning. No more winner. O se ola mamalo.
Pengale fa makala tus pa ia nga o feoki koa fa melmon mau tus pa ia. Ua mali liu toa. Ua mau ia o penga o le tau aisa. Nengo le ona ma whao ngā ia toa. Woki le koa sa nga whao ngā penga ia. Ea ua mali fa melkana tus pa ia. Ua mali liu toa. Ua mau o penga lomo winga. Ua le isi se koe whao ngā o penga aisa. Ua feoki kanaka nga whao ngā o penga. Leo tio tangata ngai lona nga mafua. Ma eo ye ka maloi. Loko loko yo nga ki nga ma nga papala se tu. Ai suia la mama. Fama no ina le swafu yo. Ele ignora le figele, la nga ye ignora le figele nga mafua alma. Le ala foi nga ka kala le figele fa pena. Na nga ye ignora se kinasia, lo nga mafua alma ye soi fanga. Hallelujah. God allowed trials in our lives not to impair us, but to improve us. Fakanga ele tua, fafika uli bebetu tupu yo soifua balogora. Ele fa pe wale ya nga ayo. I improve ayo. E fa ayo. Esi ki ayo, ma ye mele ngai. Ua ko no mo sisimea. Ele me ta wele sunga ai fa. Ai ka kalo ile tua mai le musa. Ele se pusa on sa ile tua ile. Ai ka kalo la ile tua mai le musa. Ma mai le ko a posilo lo musa. La mo le mema ma ke fa u ai oi. E maua yo ele me ka ole musa. E mai fa fika uli e ke mo fa sa mai e o mo ele mema. E fa pe ngala e fa kala marmel. E fa kanga ile ko ki ngama fa fika uli nga. E o mai lo soifua ma lo ola e ha wenga le tua le ka ko ke malu lu e. Not to destroy us, Yes. but to improve us. Hallelujah. Le fiso soangi mai ai ka ko ina ia mau sisi malu stanga silia. Yes. Hallelujah. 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 So se au penga Israel. E maus. E kongi af e sumu fa fia. Kongi lai kongi af e sumu ai ia maka. Ia mau ai au penga. Sauna au penga ke ai kule mama. Ai loanga le menga ui mai ia au penga le. Ma ui mai fa fika ui, ma ui mai le bebela le afi, ma ui mai le so wa ma fika. Fa penga so fu ma le ona fa le. O ke fia ke o ina lifestyle fu le fia le mu. E ke lola ko na kana ka ia ko mo alo kana ka. Pa feto ai mem fa fika. Ma pa le ba kuma. O ina la yo mo ia ya lo kana. O le kele la kanaka, e kai lua, si tu lo. E ese kanaka e fama, ese kanaka e lo. Hallelujah. Hallelujah. E ese kanaka e fale, ese kanaka e lo. Asa le lo ola le falo alo. Lo lava lo su. Alvia la e fale, ko tiki a puska ma lo fe mai so ako. Hallelujah. Pelo kala le fai so. Fia e fului por força. Allo. Ao le fului pu ia na kofa. Langa la sa moe o lo makua mako inga. Ia e fia ingi vao i mo afale. O isla lo makua. O le fia yo ingi vao i mo afale o isla. Ao le ingi yo la mo afale. Hallelujah. Hallelujah. Fa pena so fu o le kele o kama. Fai fu mai o langa wa iska na kala ka mo fai. Ia o le kanga i fai e so so fu. Ma fa ma li so ola. A wale fi mai o le. Hallelujah. Ma kala tu spa ia ka tin sina grace.
for each trials we face. Yes. Ele amekuwa ile kusemea ele kuwa kile nafakawi maima. Yes. Right. Before la ha uile afi, bakanga wote uile afi. La yeye kuwa maoi kongo la filma. Yes. Hallelujah. Ana yeye kuwa ile kuwa wote uile afi. Asamba ile kuwa kui, akuli ma wote uile afi. Lole le kuwa le ela fa kia lo so ifua na yai. Yes. Amen. Testa kwa ile woi na ile bema. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Remember, whatever trial comes our way as Christian will prepare us for extraordinary service. Extraordinary service. Hallelujah. Hallelujah. Whatever trials comes our way, as Christian, will prepare us for extraordinary service. Hallelujah. We are ordinary people. But when you allow yourself to God, then you can do extraordinary things. Hallelujah. Hallelujah. We are ordinary people. You will do extraordinary things. Why? Because God is with us. Job loved God ever before. Now, I said, amen. Ole sa wale ni ala ingole tu. No wa inga yo chama moti. Sa ili lo mafu anga yetu. Awo foi que flambo mo ile stama tama ke sa ili lo mafu. Na ngole men. Ole me patino ya, ole me patino ya. Aska. Fa ile tu o so so ni ma. Failoya que oil no mafua, lo mafua. Ele nga yo imono. Pano niele tu da fa fuma ni. Ele swafu isso. Yo vale tu on meta. After ya na pa yo so. Nanga tatawa na macho loba machino macho mafa. Awaine macho fata ngapa yasemea yata. Awaine macho tawa inafata mnuo macho kiute mafaiba. Awabla macho malama ilo macho mafa anga ilo faula tapa. Ona faida macho olanga faiba fama nu yanga inisi. Father, we thank you for your word this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. And I pray with the humble heart, bless your people. Bless our church. Bless our kids. Bless our family. Il est soif pelo que vi so Yesu.